Ағбан пилтірі аймаандағы Чарков аалда сағамғы туста 1770 чуртағҷы саналча. Мының алнында пу син чонға имнег туразының ікі пӧлии тоғынған. Пірсінде хараа-кӧнӧрте имненҷең стационар полған. 2 чыл мының алнында аны чаабысханнар. Амды пір ле турада орындағы чонның хазиин сыныхтап, кӧрер тоғыстар апарылчалар. Пӱӱл август айда пу имнег туразында хазых хайраллаҷаң министр пол парыбысхан. Ол мындағы тоғыс оңдайларынаң танызып алған. Аның соонда мында хай пірсі алызығлар полғлап пардылар. Аптека тоғынып пастаан, пір кізее кӧнӧрте чадып имненер орын азыл парған. Андына орындағы чон уғаа чӧпсінче. Капельница полған, вот, чем хорошо, чахсы, чем прямо ӧрінчем, что капельница иткеннер. Ам хоть пис тее кӱн, мының алнында 10-ар кӱн полҷаң, ам хоть пис тее кӱн чахсы полды, чахсы. Ну, кӧрзем, ниме, капельница, нимелері, ну, растворлары пар, ниме, шприцтары пар, мин прямо ӧрінчем оларға. Мындағы имнег туразында ікі фельдшер паза олох син медсестра тоғынча. Пӱӱл тізең 1 ноябрьдаң сығара пеер Ағбан пилтіріндегі имнег туразынаң среда кӱн терапевт-имҷі чӧр сыххан. Ол улуғ-кічігнің хазиин кӧр парыбысча, ағырығ кізілерге имненер оңдайларны пас пирче. Анзы оларға орындох сыныхтанып алар оңдай пирче. Мының алнынҷа улуғ-кічіге сыныхтанарға аймах кінінзер ле чӧр турарға килісчең полған. Сидік, сидік, сидік. Хоть, онаң хоть чиит кізі ползын, ағырығ кізі, Усть-Абаканға чӧрерге сидік. Усть-Абаканға парзаң, анда кізі то записаться надо, то очередь, то неприёмный день. Пір хати-да четвергке парғам, нет приёма, нет приёма пазылып пір ізіктерде. А хайди полазың? Ідӧк мындағы имҷілернің сурынызынаң паза пір чахсы кирек чуртасха кирілді. Пірее кізі тың ағырыбысса, андар Сорығдағы имнег туразынаң реанимобиль ызылча. Анзы табырах тусха читіп, орындох полызығ пиріп, ағырығ кізінің чуртазын ал халар оңдай пирче.